Шумбрат уледе, ялгат, течи якшамковонь котоце чи. Василь Стусонь чачома чизэ. Те поэт, те ломань покш тешкстэ, кода кортыть. Те вейке сетнеде, кие тонавтымим монь, кода эряви вечкемс эсь раськенть. Кода эряви а пелемс, зярдо кортамось моли тонть эрямодонть ды эсь раськень эрямодонть. Весе кулотано. Кевкстемась кикс? Вайгельтеме урекс эли олячив ломанькс? Мезе тон кадат, кодамо мастор тон кадат эсь эйдетненень, эсь раськентень? Мон ловноса валморозо васняк украинань кельсэ, а мейле эрзякс. Те ульнесь васенце валморо, конань мон ютавтыя украинань кельстэ эрзянь кельс. Як добре те, що смерті не боюся. І не питаю, чи важкий мій хрест, що перед вами, судді, не клонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну і в смерті обернуся до життя. Своїм стражданням і незлим обличчям, як син тобі доземно поклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі і чесними сльозами обіллюсь. Вана мезе лиссь эрзякс. Кода паро куломадонть а пелемс. А кевкстнемс, паряк покш сталмо кандан. Мон видечинтень ванозь виде сельмес эрямо кинть а сюдан, а сёлнан. Эрян, вечкан, седеенть ваньксстэ ванстан, а кежть, а эрдекстамо пурнан монь раськем. Юты шка, ды мон велявтан. Куломань пачк ютазь икелеть стян. Майсемасом, эрямосом а каштан. Сюконян тонеть эйдекс, модас, пильгс. Мон видестэ тонть виде сельмес варштан. Ды ули тонеть кисэзэм а виськс. Шумбрат уледе, ялгат! Ледстясынек течи Василь Стусонь.